Merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir slime yaptım. Ve o slime'ı dün akşam buzdolabına koydum. Bakalım ne oldu. Şimdi hemen gidiyorum aşağıya. Arkadaşlar videoyu durdurdum, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım şunu da. Başlayalım arkadaşlar. Çok süper. Akşamdan sabaha kadar şu an süper. İsteyenler arkadaşlar bazı 10 beğeni geçsin dedim slime'a ve gelmedi ve onun için sizlere söylemeyeceğim tarifini. Ne demiştim, 10 beğeni gelsin arkadaşlar, bu slime tarifini sizlere söyleyeceğim. Evet. Belki sizleri şey yaparım. Ay, şu an çok güzel. Bakın. Çok süper bir slime bu. Eğer 10 beğeni gelirse sizlere şey yapacağım. Söyleyeceğim bu slime tarifini. Arkadaşlar bakın, bir daha tekrarlıyorum. 10 like ve beğeniyoruz. 6 aboneye ulaştım şu an arkadaşlar. Kanalımı yeni açtığıma rağmen 6 aboneye ulaştım. İnşallah çoğalacak. Asus kanalından benim kanalım arkadaşlar. Daha az bir videom var. Asu benden önce açmıştı kanalı ve ben Asu'yu abone şeyinden geçtim. Yani siz arkadaşlar kanalıma abone olun, videolarımı görün ama Asu maalesef beni geçemiyor. Asu'nun 3 ya da 2 abonesi var arkadaşlar. Benim 6 abonem var. Çünkü Asef diye kanalım var bize okulda. Ama söylemiyor abone olun. Biz de abone olmuyoruz. Mesela ben abone olmadım. Aslında oldum galiba. Yok, olmadım. Almira Keşke'nin kanalına abone oldum. Bu da benim en sevdiğim sınıf arkadaşım. Bakın slime'a. Süper. Şu an cırtlamasını şöyle yapacağız çünkü. Tıraş köpüğü dün akşam koydum. Ve çok çıtırlıyor. Dekoratom. Son yok. Çerçeve düştü. Gerçekten çok korktum. Oo, ne kadar güzel.
Arkadaşlar şu an slime'ın çıkmak istiyor. Arkadaşlar sizler için bir video yapacağım. Slime tehlikeli diye. Sizler söylemeyeceğim ama YouTube bir kanal bir videomda paylaşacağım sizler için. Çünkü bana söylüyorlar slime tehlikeli oynama diyorlar. Şimdi sizlere diyeceğim ne olduğunu. Şimdi değil, başka videomda diyeceğim slime tehlikeli mi. Ben tabii ne dedim söylemeyeceğim. Şeyinde bir videomda sizlere söyleyeceğim ne dediğimi. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar o kızın bizim siteden söyleyen kız ve o kızın da şeyi var, kanalı. Söylemeyeceğim adını. O kızın da kanalı var ama o kız, size söyleyeyim, o kız tabi İrem değil arkadaşlar. O kız başka bizim siteden ama arka siteden. O kız diyor ki bizim slime çok tehlikeli. Tabii o slime videoları paylaşıyor. Benim daha çok abonem olduğu için benim abonelerimi düşürmeye çalışıyor. Arkadaşlar ben o kıza küsüm. Benim abonelerimi çalıyor. Ama siz benim kanalıma abone olun. Şöyle slime var. Şöyle. Evet, şimdi arkadaşlar bunu böyle koyuyorum. Şöyle. Çok güzel. Slime'ın üstüne yazı yazılıyor. Çarşaf gibi. Arkadaşlar sizler için poftuk slime yapacağım. Ah! Kağıt gibi. Sesi duydunuz? Çıt dedi. Arkadaşlar benim bir arkadaşım var. Dedi ki pofuduk slime yap. Ve pofuduk slime eğer yaparsan dedi abone kazan. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar aboneden çıkmayın. Sizleri çok seviyorum ama çıkmayın ne olursunuz. Ve gidip bizim sitedeki arkadaki kıza abone olmayın. Adını size söylemeyeceğim. Lütfen abone olmayı da kanalı kapatacağım. Umarım kapattırabilirim o kanalımı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımdan çıkmayın. Sizlere diyorum. Şu an neresi olacak diye çok korkarım. Lütfen. Yırtılmasın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bam. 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 Pofuduk bir slime.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzu eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Asla abone olmayı unutmayın. Eğer 10 beğeni gelirse sizlere bu slime'ın tarifini söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.